Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ku doho i di kijari id Kabar Dusun do sodopon diti tadau koiso, ko-6 tulan ko-10 toun 2025. Walai Kondangan Pogun DUN Sabah hinuyas di tadau baino montok papaharo pomilihan tagayo pogun id suang timpu 60 tadau. Kinopoilaan do pinomohuyasan pinoboros di Bayan Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Hajiji Noor id Menara Kinabalu. Dengan perkenan Tuan Yang Terutama DUN, Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 akan dibubarkan berkuat kuasa pada hari ini. Iaitu hari Isnin, 6 Oktober 2025. Ini memberi laluan kepada pilihan raya negeri Sabah yang ke-17 dan memberi kuasa kepada rakyat Sabah menggunakan hak demokrasi mereka untuk menentukan siapa yang akan memimpin mereka. Keputusan ini mencerminkan komitmen kami terhadap demokrasi dan proses perlembagaan. Id pintitimungan media dilo i Datuk Hajiji minoboros do pinupusan do perintah pogun o timpu ponguludan karaja 5 toun miampai kinosuratan kinogompoton dit okito i siriba Palan Hontolon Sabah Maju Jaya, SMJ. Mantad tulan ko-9 toun 2020, nopogoit perintah pogun kinosimbanon tagayo kinumaa mogigion ngai minaya kinoboronon kopiadang om inklusif. Sepanjang 5 tahun yang lalu, kita telah bekerja dengan gigih, dengan bersungguh-sungguh untuk membawa perubahan dan pertumbuhan ekonomi yang bermakna kepada negeri dan rakyatnya. Melalui Pelan Pembangunan Hala Tuju Sabah Maju Jaya, kami telah menetapkan Sabah pada landasan transformasi yang jelas. Palan SMJ mimpood tolu do hal tagayo i pomotanaman, pomorunan om kotombuluyan, tulun kikohosilan om kasasanangan mogigion, om nogi piromutan infrastruktur om kosonongon dot hijau. Minaganu nogi perintah laang atama minonoguang hal laid irad dot kapanahakan waig, lotrik om infrastruktur miampai projek tagayo dit baino papanahon miampai misusuhut. Nakaanu nogi Sabah pinoporikot kopopuan dot wagu, pinapaharo do kosiwatan karaja om pinopogirot sistem pelajaran om kasasanangan sosial mogigion. Sabah telah mengukuhkan ekonominya, menarik pelaburan baharu untuk mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan, meluaskan bantuan pendidikan dan meningkatkan kesejahteraan sosial semua lapisan masyarakat. Pencapaian ini adalah hasil kepercayaan, sokongan dan visi bersama rakyat untuk Sabah yang lebih baik. Dit pogulu i Bayan Menteri rinumuba di molohing tagayo pogun Tun Musa Aman id Istana Seri Kinabalu di kosuab tadau baino. Pinoribuan pointobon dilo minaganu kasagaan momuhuyas DUN Sabah ko-16 mantad TTYT. Sasakayon karaja di Bayan Menteri nokito sinumuang id natad dot istana di pikir jam ko-8.53 minit dot kosuabon. Sasakayon di Bayan Menteri linumabus mantad Istana Seri Kinabalu di pikir jam ko-10.15 minit dot kosuabon. Di jam ko-2 misosodop tadau baino, i Bayan Menteri pinapaharo do piniruban miampai di purungai tapantang do perintah pogun id Dewan Bankuasi Menara Kinabalu. Mantad dilo i Suruhanjaya Pemilihan Tagayo pikiro do posunud do tadau tagayo montok pomungaranan tulun mingkakat om mongundi id suang timpu do toruhai. Karait pinomohuyasan DUN Sabah ko-16. Perintah do baino kikutuson sabaagi perintah damot toi caretaker government. Perintah damot milo popotilombus ponguludan karaja dit kiharo laid miampai au momonsoi kooturan toi kopogiratan do wagu dit kapaampai hal kousinan. Poingkaa no nokosunud di Speaker DUN Sabah Datuk Seri Panglima Kazim M Yahya. Dia punya bidang kuasa itu terhad, dia tidak boleh membuat pengumuman, perbelanjaan yang ada impak, implikasi kewangan, itu tidak boleh buat. Dasar-dasar baru yang akan membebankan kerajaan yang baru akan datang, dia tidak boleh buat. Keputusan-keputusan, komitmen. Jadi dia hanya setakat meneruskan apa yang sudah lulus sebelum pembubaran. Tumanud dot kaundangan PRU DUN Sabah, maan poinjuro id suang timpu'd 60 tadau mantad tadau'd pinomuhoyasan dot DUN. Porinta'd wagu maan turidongoi id suang timpu'd 120 tadau soira'd opupusan o pomilian. I Datuk Kazim kikal insanan dot PRU DUN Sabah ko-17 kapanau miampai tosonong om kaanu mogigion ngai'd monumpos do tonggungan sabagi'd tulun mongundi. Inggaa kogunoon do bagian Kementerian Kotinggoligan dot kaampai mitilombus id PRU DUN Sabah ko-17. Poingkuro po nga' kementerian dilo kasasari posodia nung kiharo hal dit kapaampai kotinggoligan nokoiyonon. Tapi kita hanya menasihatkan supaya perjalanan demokrasi itu perlu dilaksanakan secara bertanggungjawab. Jangan menyebabkan keadaan-keadaan yang akhirnya boleh menjejaskan keselamatan negara. I Datuk Seri Muhammad Khalid dit maso pointombulid duo tadau id Sandakan minoi tombulid koiyonon program ekonomi madani id Kem Seri Kinabatangan montok projek pahad tantadan om Taman Samudra montok projek hidroponik. Program Surupu Karaja Komuniti Mapanau MCS koinggisom kapanau id pototongkop pogun do baino. Ababayan dilo poinggoyon kumaa koiyonon ngai id sokit dit osusa do rikoton montok manantu onsikahan om mogigion ngai dit mogisusuai surupu karaja perintah. Kaanu hilo'd mogikit do timpu om kos panau dot mogigion ngai. Terima kasih kepada Pemerintahan Malaysia Sabah atas inisiatif yang telah pun ditunjukkan dalam memberikan perkhidmatan dan juga mendekatkan rakyat dengan kerajaan dan mendekatkan kerajaan bersama rakyat. Akan datang, minggu depan pada 11 hari bulan Oktober, kita akan melaksanakan program di Pensiangan Nabawan dan seterusnya pada bulan November di daerah Sipitang. Nakaboros dilo hal iti ontok program MCS id Kampung Pangaraan Nabawan. Ababayan dilo kapampai'd kinotonudan dit 12 agensi'd porinta'd kaampai notupis watas Nabawan. Natong namo nosoro anak ra taklimat, ang ibit agensi-agensi kerajaan kono, jabatan-jabatan untuk memudahkan kampung-kampung mai tu madaftar ra atu-atu keperluan lah. Kono sagi pertanian, sagi kebajikan, sagi kerajaan negeri, JPN, pendaftaran IC, kono ino, nukar IC lah. Jadi au berterima kasih sebab kono anjuran-anjuran itu jarang-jarang. Berterima kasih au ilo natong ramon dah itu, nanulung ramon lah yang kono JPN, kebajikan, oni natong ra oro itulah. Kami bersyukurlah, berterima kasih. Julung kali ada di sini lah, sebab tempat ini jarang dikunjungi oleh agensi-agensi tertentu lah. Jadi ini adalah rahmat bagi kami di sekolah dan secara langsung membawa banyak manfaat kepada penduduk kampung di sini lah. Titungkap molohingon kokurikulum om sukan onuan kopigiratan id bagian pogun. Titungkap dilo pinomusarahan do tupis pelajaran watas PPD Sandakan. I potunud pelajaran pogun, Datuk Raisin Saidin minoboros, ingisaman ilo miongoi'd kesediaan do tulun monunuduk ngai'd monoguang kurikulum wagu 2027. Mokianu ilo diolo'd mooi lobi do parakis om kihontolon. Saya melihat bahawa anugerah ini perlu diangkat di peringkat negeri. Walaupun di peringkat kebangsaan tidak diberikan anugerah, tapi saya melihat ini merupakan satu anugerah yang wajar kita angkat, kerana sesungguhnya kemenjadian anak-anak murid ini dilengkapkan melalui aktiviti sukan dan kokurikulum yang dilaksanakan di luar bilik darjah. Norobaan yau untuk kinaantakan apresiasi pongoludan karaja sikul MAPENS PPD Sandakan. 47 MAPENS di pinatahak kaampai no it tolu titungkap tagayo. Ilo nopo ngai titungkap wagu'd molohingon kokurikulum om sukan, titungkap molohingon kopomuruanan om titungkap molohingon guru. Id koupisan pojilan Sabah, nakamanang i Pialaan Bul Tapapon id Pialatan Pogun do koupisan pojilan Malaysia toun 2025. Nakaanjur id Kompleks Sukan Sandakan, i tinimungan kusai om tondu koupisan pojilan Sabah o nakamanang ngai id pinialaan dilo. Nakamanang koduo naanu di tinimungan kusai om tinimungan tondu mantad koupisan pojilan Selangor om Johor. Nakamanang kotolu nopo nga pinilangan di tinimungan kusai koupisan pojilan Selangor om Perak. Minilang nogi id kinamanangan kotolu i tinimungan tondu pojilan Pulau Pinang om Kedah. Titungkap ngai kinumaa dit nakamanang pinomoromitan di potunud pojilan pogun Sabah om wilayah Pisompurna Labuan Teo Hock Soon. Membentuk semangat kesukanan dan juga kerja berpasukan serta menerapkan disiplin yang tinggi di kalangan kakitangan dan juga pegawai penjara boleh diaplikasikan dalam melaksanakan tugas harian mereka. Ia dapat memupuk semangat bersama antara jabatan-jabatan, agensi-agensi kerajaan. Jadi itu begitu orang cakap menyemarakkan lagi kita di Sandakan ini dalam sukan bola tampar. Ini akan terus mengaktifkanlah permainan bola tampar di Penjara Negeri Sabah, dan juga ini merupakan satu tiket kita untuk menyertai kejohanan, memastikan piala ini akan terus berada di negeri Sabah. Semangat yang kita tunjukkan tu dengan kerjasama daripada semua pemain kan, itu yang memberi semangat untuk konsisten dalam perlawanan tadi. 18 tinimungan di nakapaampai do 11 tinimungan kusai om turu tinimungan tondu di tinumanud di pinialaan nulu do puruan Sukan Pojilan Malaysia dilo. Ingkaa no kabar Dusun do sodopon diti, pounsikou mantad doho id Kijeri. Malaysia Madani, rakyat disantuni.